Ko ngā kōrero o roto i te mea ko te ingoa o tēnei matatini ki tēnei rohe ko Te Kāhui Maunga, ā, ko Taranaki tērā, ko Ruapehu tērā, ko Pāraikaretū tērā, me ngā maunga katoa. Nō reira, e whakaaro nui, e aha tētehi huarahi hei mihi ki te katoa o te ao, ā, koirā ko ngā maunga. Nō reira, me kī ko ngā maunga o tēnei rohe, kei te mihi, kei te whakatau, ā, kei te manaaki, ā, i ngā iwi. Ko tētehi o ngā kaupapa a Te Whiti rāua ko Tohua Te Ua me Hēne Rātana mā ērā poropiti, ko te rangimārie. Nō reira ka rongo i roto i tēnei poi ko te rangimārie, ko te maungārongo, ā, ehara hoki i te haka, kāre i te haka. So tērā tētehi rerekētanga anō. Nō reira ko te rangimārie, ā, kāre i te haka, ā, kāre i te haka i roto, ā, kāre i te ngeri i roto, engari kua riro mā te tangi me te mauri o te poi, ā, te kaupapa e kawe.